D'Madame Vera Spautz ass eng Escher Politikerin, déi sech ganz vill engagéiert, an dat zumools am Jugendberäich. Wéi eng méiglech Hëllefen deene Jonken zu Esch gebuede ginn, erkläert si dem Michi an engem Interview. Ech begréissen Äech, Madame Spautz, hei zu Esch bei eis am Uelzechtkanal. An ech hunn héieren, dass vill jonk Leit, wa se Hëllef brauchen, bei Äech kommen. An ech wollt mol froen, ween dat ass a firwat déi bei Äech kommen a wéi där deene kënnt hëllefen. Dat sinn déi ënnerschiddlechst Problematike wou net nëmme Jonker, awer och Jonker bei mech kommen. Dat ka sinn, dat se no enger Aarbecht sichen, dat se am Chômage sinn, dat se an enger sozialer Situatioun si wou kee Revenu ass, wou se kee Verdingscht hunn, well et Problemer ginn doheem, se an der Famill net méi eens ginn a sech eng Wunneng wëlle sichen, awer dat net kënne bezuelen. Mär hunn e ganz grousse Jugendchômage zu Esch. Mär hunn 25 Prozent vun de Jonken ënner 25 Joer, déi am Chômage sinn. Jonker zum Beispill, ganz Jonker, déi jonk Mamm oder Papp ginn an dann och problematesch et ass, eng Wunneng ze fanne fir an hirer Famill ze liewen. Wéi kann ee mat Äech Kontakt ophuelen oder wéi kommen déi Leit bei Äech? Mär hunn zu Esch e Jugendkommunalplang ausgeschafft, an dee mer amgaange sinn och ëmzesetzen. An an deem Jugendkommunalplang war eng Saach, dat war de Service Jeunes. Vläit fir elo mol einfach op de Projet ze kommen, Logement, dat déi Jonk keng Wunneng fannen, déi se kënne bezuelen. Zu Esch fënnt ee bal näischt méi ënner 1.000 Euro, wat ee ka lounen, Cafészëmmeren zwëschent 550 a 750 Euro. Do muss dann mol nach guer net iergendwéi eng sozial Problematik bei deenen hannendru sinn. Dat si Leit wéi där a mär, wou engem dat ka passéieren, datt do net genuch Revenu ass. En zweete Volet ass natierlech deen, Jonker, wou Problematiken hannendru sinn. An do si mer elo amgaangen, e Logement encadré ze maachen, dee virum Summer opgeet, wou déi Jonk, déi dann am Foyer de nuit waren, fir d'éischt an, soe mer, esou en zweet Phasenhaus, Logement encadré, erakommen, wou nach eemol den Dag en Educateur während 4 Stonnen do ass. Dat ass e grousst Haus, wou 10, 12 Studioen dra sinn. Wann ee vun Äech wëll Hëllef kréien, muss een do bestëmmte Konditiounen erfëllen? An ginn et do net Leit, déi wëllen dovunner profitéieren, déi sech einfach goe loossen an da bei Äech kommen an dovun sech iergendeppes erwaarden, wou awer net bereet si selwer méi eppes, jo, fir sech selwer ze maachen? Also soe mer emol, et ginn déi eng, déi während enger Zäit laang net fäeg sinn, sech kënne selwer ze hëllefen. An do muss d'Gemeng mat Organisatiounen, mat Leit um Terrain, muss do och Projete mat entwéckelen an ënnerstëtzen, fir dat d'Leit erëm handlungsfäeg gemat ginn. Dat se erëm, et kann een net een säi ganzt Liewe laang betreien a bei der Hand huelen, dat ass net de Sënn Op jidde Fall net, wéi ech e gesi vu Sozialaarbecht. Fir elo e bësse méi konkret ze ginn, Wat sinn dat fir Leit, déi do op Ärer Lëschte sti fir eng Wunneng ze kréien? Dat geet queesch duerch de Goart. Mir hunn am Moment bal, mir kommen no u 600 Aschreiwungen op der Lëscht mat hire Famillen hannendrun. Et muss ee wëssen, datt mer hei zu Esch en 136 Nationalitéiten, mengen ech, mëttlerweilen hunn, ënnerschiddlech Nationalitéiten. A wann elo zum Beispill e Mannerjärege géif bei Iech kommen? Also Mannerjäreger däerfen eleng sech natierlech net aschreiwen. Mär kennen awer d'Problematik eeben och iwwer Organisatiounen an iwwer d'Police natierlech och, déi dann emol Jonker och nuets op der Strooss fënnt. Mär kennen d'Problematik, dat der och fortlaufe vun doheem. Ech si vu Keel a firwat muss ech elo hei op Esch kommen, fir kënnen iwwert Sou sozial Jugendproblemer mat Äech ze schwätzen, kann ech mech do net un iergendeen zu Keel riichten zum Beispill? Wenn der Suggestiounen hutt oder Iwwerleeungen, da fannen ech scho richteg, wenn och Jonker sech un hir Politiker wenden, wat iwwregens jo och hei zu Esch passéiert ass. Mir hunn déi Jonk jo och gefrot, mir hu Jugendforume gehat, mir hunn nogelauschtert an dodraus ass eise ganze Plang hei zu Esch och entstanen. Huet dat dann e finanziellen Hannergrond? Wenn een zum Beispill Gemengewunnengen a senger Gemeng ubitt, da kritt ee 75 Prozent vum Ministère du Logement fir eng Wunneng, en Haus ze renovéieren, ze kafen, 75 Prozent. Herno si Leit dran, déi Loyer bezuelen. A wann een dat ausrechent iwwer d'Joer, dann ass dat eigentlech eng Nullsummenrechnung. Also do muss een net vill Geld hunn, do muss een de politesche Wonsch hunn, dat ze maachen. Dat heescht, et läit um gudde Wëllen. Et sinn d'politesch Prioritéiten, déi ee sech muss ganz kloer setzen, dat ass kloer. Hutt Dir dann net d'Gefill, datt déi sozial Problemer, déi wierklech reell sinn, awer och hei am Land, datt déi e bëssen express ënnert den Dësch gekiert ginn? Et gëtt net gären driwwer geschwat, dat mär hei zu Lëtzebuerg e grousse soziale Problem hunn. Ech wëll et och net iwwerdramatiséieren, awer dat et et gëtt, datt mer ëmmer méi Leit hunn, déi just nach agestallt gi mam soziale Mindestloun, déi den RMG kréien, déi musse méi Aarbechten, wënn se eng Aarbecht hunn, unhuelen, well et um Enn vum Mount net duergeet, well se soss hire Loyer net kënne bezuelen. Datt mer ëmmer méi Leit hunn, déi do virstelleg gi well et hannen a vir net opgeet. Mär hunn d'lescht Joer an eisem Escher Office social 4.400 Famillje gehat, déi ënnerstëtzt gi sinn. Mir hunn nach ni esou vill Iessbongen erausginn wéi d'lescht Joer. Iessbongen, dat d'Leit eppes ze iessen hunn, wou se kënnen akafe goen, Pamperse fir Puppelcher an esou weider. An dat beschränkt sech wierklech net eleng op Esch. Also ech mengen, Dir hutt d'Situatioun elo zimlech realistesch, awer och zimlech schwaarz duergestallt. Hutt Dir dann net Angscht, datt d'Situatioun iergendwéini ausaart an datt mer duerno wéi a Frankräich, datt d'Leit bei de Front National lafen oder esou? Déi Situatioun ass amgaangen ze entstoen. Déi ass scho méi laang amgaangen. Wenn et de Leit net gutt geet, wenn et un hir eegen Haut geet, da kënnt ganz séier d'Entwécklung vu Rassismus op. Déi Tendenze si ganz kloer, déi kritt ee ganz kloer mat. Den Dialog gëtt vill méi haart. An dat huet awer domat ze di well d'Parteien och net méi glaubwürdeg eriwwerkommen an hirer Politik. An da passéiert dat, wat am Frankräich passéiert ass. Mär hunn där Tendenzen, et gëtt awer nach net allze vill an der Press dodriwwer geschwat, déi si ganz kloer amgaang ze entstoen. Onzefriddenheet bei Leit, Chômage, keng Wunneng fannen, alles ze deier, da si mer op deem Wee. An d'Leit verstinn och net méi, firwat si dauernd mussen déi Kris bezuelen, déi sougenannte Kris, déi d'Banke verursaacht hunn. An deene geet keenen un d'Wäsch a seet, elo geet et duer an elo ass et un Äech hei ze bezuelen. Dat verstinn d'Leit net méi. An dowéinst hu se es genuch a wëllen de Karton dohinner halen, deenen etabléierte Parteien, a soen, Dat man mär nemmi mat. Dat ass eng Warnung, dat doten. Da soen ech Iech villmools Merci, Madame Spautz. Merci och.